resettlement, yes. Negosyo anazy tsara tanana mavariagna avaritra gasikara o tanana fiaviagna sadigna tsy atakalo tanana tsy ariagna tsarovagna matsiaro tany misy fianakaviagna amezako big up manafo jiaby am quartier zanaka ADS jiaby big respect azadigna labandy am cité manova mbola tsara kofa nojo andalabe negosyo arezy nama tanana matamana ko ialagna mangoma ambiance yo mafana negosyo arezy namey tanana matamaney ko ialagna mangoma ambiance yo mafana izy kofa rivariva maresaka party maro fotanana fa tsisy karaty manafo tsara sanjy bebigaly sexy izy koa hitanao mba mandalova ty iska dimanche aramena beach mangala nintsinitsy asaloha tsisy leve normal fety rangomaly adignadigna jiabyjaly negosyo arezy nama tanana matamana ko ialagna mangoma ambiance yo mafana negosyo arezy namey tanana matamaney ko ialagna mangoma ambiance yo mafana diego cosmopolite misy place magnifique fiesta tsiritra agnaty rotsika magnitry olo jiaby misoma tsisy miala negosyo arezy namarehareany gasikara irova ino mandalo magnano vacances tavela agnatina ambiance mirevoreva midansi tafidrika agnaty kadansi ambiance misy joli misy kofa matraviaty negosyo arezy nama tanana matamana ko ialagna mangoma ambiance yo mafana negosyo arezy namey tanana matamaney ko ialagna mangoma ambiance yo mafana. Yes brother, yes sister, atsika zanaka ADS mila miaraka mila mitambatra yawa jegonotsika atsika zanaka digo alavitragny aza magnadigna tanana aza magnadigna havana mandalova mitsitiky mandalova mamangy zegny afatra Jamazava production rehetra sound yes I merci brother yeah go so tegotany faviagna izy ko anao manontany tongavanao mandalo fa tsara aminay agny misy kabary misy koragna misy jidy tsy lany misoma rap reggae salegy zokotro rap reggaeton arezy nama tanana matamana ko ialagna mangoma ambiance yo mafana negosyo arezy namey